Shalom, mejuah-juah, mari sibenaken ibadahta. Meriah ukurta pulung bas mengketi kebaktin Minggu Trinitatis enda. E me minggu i ja gerejanta nggejapken keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata arah pengidahta kerna Dibata si telu sada. E me Dibata Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Minggu enda iajuk kita nggejapken kinirsadan Dibata, alu nehken padanNa si ibenaken arah Dibata nepa doni, ras isina seh ku karya keselamatenNa arah Tuhanta Yesus Kristus. Ras bage pe penemani Kesah Si Badia seh ku pendungi jaman. Mari, perpulungen Tuhan, sipuji Ia, siendeken Kitab Ende-enden nomor 399, siendeken bait 1 ras bait 2, mari surak muji Tuhan. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Yesus Kristus, si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man bandu kerina si tetap setia i bas kegeluhen ras Kristus Yesus. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, Invocatio ibuat i bas Juna 2 ayat 9. Tapi aku, kuendesken kap puji-pujinku man bandu, janah kusehken ateku kai si enggo kupadanken. sabap i bas kam nari kap rehna keselamaten Tuhan. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Dibata alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 424 ayat 1 ras 2, "Ipuji Kam Dibata si Mbelin." Perpulungen kekelengen Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur isehken kami man baNdu, Dibata si mulia, ipasu-pasuNdu kegeluhen kami, itaruhkenNdu ka kami ku bas wari enda alu dem kejuah-juahen. Bapa, ate kami guna menaken kebaktin kami. Kam si masu-masu kami kerina, Tuhan, gelah banci pusuh peraten kami erpengendes ras fokus kami ku bas gelar Tuhan, ermulia gelarNdu. Pasu-pasu pe kami kerina, Bapa, berekenNdu kesehaten man kami, pedauh i bas kami nari virus sakit pinakit, Bapa, si banci menghalang kami reh ku Kam. Pasu-pasuNdu kerina perpulungenNdu amin i japa pe ia ringan, Tuhan. Tek kami, Kam tetap inganna ernalem, Kam tetap inganna erpengendes i bas kerina dampar kegeluhenna. Enda pertoton kami, Bapa, iendesken kami i bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 165 ayat 2 ras 3, "Bas Ia ngenca lit kepe." Genduari seh kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, si nibuat i bas Amos 5 ayat 6 seh 14. Siogeken kari secara responsoria, aku kari ayat si genap, kam kari ngogesa ayat si ganjil. Mari siogeken Amos 5 ayat 6 seh ayat 14. Dahilah Tuhan maka kam nggeluh. Adi lang desken api si gurlah me Ia, maka meseng ibahanNa bangsa Israel, meseng me anak kuta Betel ipan api e, janah ise pe la ngasup nimpetisa. Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi nggeduk, dingen dampesken kebenaren ku taneh. Tuhan kap si njadiken bintang-bintang, bintang Kartika ras bintang Timur. IsalihkenNa kegelapen jadi suari, suari jadi berngi, ilebuhNa lau lawit, jenari iamburkenNa ku doni. GelarNa e me kap Tuhan. Kalak si mbisa ikernepkenNa, benteng-bentengna iradaskenNa. Segat atendu man kalak si pang alu terus terang mandang kam, dingen nembeh atendu man kalak si nuriken si tuhu-tuhuna i bas pengadilen. Kalak si musil-musil itindihndu janah ipaksandu ia mereken pagena. E maka, aminna enggo pe ipajekkenndu rumahndu gedung batu, labo pagi kam ianisa. Enggo pe isuanindu peken anggur si mejile, labo pagi inemndu lau anggur e. Kueteh nge uga belinna dosandu, janah uga lalana kejahaten si ilakokenndu. Kalak bujur itindihndu ngaloken duit sisip kam, janah iolangi-olangindu kalak musil maka ola datca kebujuren i bas pengadilen. E maka i bas paksa si bage, sip saja kalak pantas, sabap paksa jahat kap e. Daramilah si mehuli, ola si jahat, maka kam nggeluh. Adi bage Tuhan Dibata si Mada Kuasa tuhu-tuhu rembak ras kam, bagi si ikatakenndu rusur. Seh i jenda pengogen Kata Dibata si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Perpulungen kekelengen Tuhan, mari genduari sibegiken khotbah ku tengah-tengah perpulungen, janah sebelum kita megiken Kata Dibata, ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur isehken kami man baNdu, o Dibata si Badia. Kam Dibata si isembah kami arah Yesus Kristus. I bas wari enda, Bapa, ibegiken kami sada bagin KataNdu nari. Ngerana Kam kempak kami arah kemahenNdu, Bapa, gelah kai si iturikenNa kari banci iantusi kami, terlebih ngasup pe kami ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Pasu-pasuNdu pe kemahenNdu si nehken KataNdu enda, gelah ngasup ia ngelaken sentudu ras peraten Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, genduari mari ras kita sibuka Pustaka Si Badianta si buat i bas Matius 12 ayat 15 seh ayat 21. Matius 12 ayat 15 seh ayat 21. Kuogeken i jenda alu sora. Kenca ieteh Yesus sura-sura kalak Parisi e, lawes Ia i bas rumah pertoton kalak Jahudi e nari. Nterem kalak ngikutken Ia. IpepalemNa kerina kalak si penakiten. Jenari ipersingetiNa kalak man ise pe ola ituriken kerna Ia. Si enda jadi gelah seh kai si enggo ikataken Dibata arah Nabi Jesaya nina, "Enda me persuruhenKu si enggo Kupilih, Ia me si Kukelengi dingen si ngena ateKu. Kubereken me KesahKu man baNa, janah Ia me si meritaken kebujurenKu man kerina bangsa. Tapi labo Ia pagi rubat ntah serko, bage pe labo Ia ngerana alu sora megang i pasar si meriah. Buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenNa, lampu si milep-ilep la inimpetiNa. La Ia erngadi-ngadi seh menang ibahan keadilen e, janah i bas Ia me kerina bangsa-bangsa erpengarapen." Perpulungen kekelengen Tuhan, tema man banta emkap persuruhen pilihen Dibata. Persuruhen pilihen Dibata i bas wari enda, e me kita mempelajari telu tokoh. Ya, si pertama emkap Juna, ntah pe bahasa Indonesia Yunus, i bas invokasio. Juna e me persuruhen si idilo Dibata guna nehken berita pertobaten man Niniwe. Tapi erkiteken Juna enda la membela ntah pe ia sekalak Jahudi, atena min kalak Jahudi saja jadi pilihen Dibata. Tapi Dibata nuruh Juna gelah reh ku Niniwe ngataken gelah bangsa ntah pe warga Niniwe la ihukum Dibata adi lit pertobaten, isehken berita pertobaten man bana. Tapi kepeken Juna la bage, kiam ia, lawes ia ku Jope naik kapal Spanyol. E maka tetap nge Dibata ndai iberekenNa, ya, pilihen si bertanggung jawab, keputusen lit i bas manusia. Tapi adi enggo peraten Tuhan, pasti jadi kai si isura-sura Tuhan. Aminna pe Juna ngelak, lawes ia ku Jope ntah pe ku Tarsis nakin bahasa Indonesiana, tetap ia idilo Tuhan. E makana kapal si nangkihina iterpa badai. Ceritana iterpa badai, maka pedarat, penumpang kerina kai si berat ibabaken ku lawit, tapi tetap badai e la berhenti janah kapal e berguncang. Je kerina perpulungen nungkun kai nge sebabna maka bage terjadi. E makana reh Juna ngaku makana perban ia nge maka bage terjadi. E maka ambekken aku ku laut nina. Gelah banci teneng lau enda, janah banci ka kapal enda pe berlayar alu la lit kendala. E maka ibenterken me Juna ndai, ipan ikan, secara singkat ipan ikan, dung ipan ikan 3 wari i je, e makana ia banci selamat ku daraten. Janah dung bage, maka ia nggit ngelakoken kai si ikataken Tuhan. Jadi perpulungen kekelengen Tuhan, enda tokoh pertama si mungkin enggo sibegiken mari nari uga sekalak Juna itangkap Dibata, aminna pe ia la ngelakoken kai kata Dibata, tapi adi enggo sura-sura Tuhan, pasti terjadi. E maka tokoh si peduaken si ndai si oge kita emkap arah tokoh Amos, ape Nabi Amos si memerintah, ras nabi erdahin i bas pemerintahan Uzia i Jehuda, ya. Tupung e banci kataken kerajaan Israel e bagus secara ekonomi, ya. Sosial ekonomi bagus, politik pe mejile. Tapi kepeken i bas sudut keagamaan tah pe spiritual, ya, bangsa Israel la ngelakoken kai si isura-suraken Tuhan. E maka nina ndai jenda, "Segat atendu man kalak si pang alu terus terang mandang kam," nina. "Nembeh atendu man kalak si nuriken si tuhu-tuhu i bas pengadilen. Ya, kalak musil-musil itindihndu, janah ipaksandu ia mereken pagena. E maka aminna enggo pe pajekkenndu rumah gedung batu." Artina jenda rumah-rumah pe enggo mejile kerina pajekken. "Tapi labo pagi kam ngianisa, enggo pe isuanindu peken anggur si mejile, labo pagi inemndu lau anggur e. Jadi kueteh nge uga belinna dosandu janah uga lalana kejahatenndu," nina Nabi Amos, ya. Jenda ikatakenna makana ieteh Dibata kuga dosa ras kejahaten si ilakoken bangsa Israel. E maka nina Nabi Amos, ayat 14, "Kai banci erbahan makana mehuli jadina, daramilah si mehuli. Ola si jahat, maka kam nggeluh," nina. E maka enda me pesan si ikataken Dibata melalui Nabi Amos, melalui persuruhen Dibata i bas Nabi Amos enda, "Adi bage, Tuhan Dibata si Mada Kuasa tuhu-tuhu rembak ras kam, bagi si ikatakenndu rusur," nina. "Dahilah Tuhan, maka kam nggeluh, adi lang, desken api si gurlah me kam meseng." Jadi enda me berita si isampaiken Tuhan. Ya, Tuhan Dibata ngerana melalui nabina ku bangsa Israel. Jadi si tokoh si peteluken persuruhen pilihen Dibata, emkap Yesus Kristus sendiri. Ya, Yesus Kristus sendiri e me panuten ntah usihenta, perpulungen kekelengen Tuhan. Sebabna kai? Ia 100% manusia, 100% Dibata. Ya. La lit dosa si ibahanna. La ia nimbak peraten Tuhan, taat Yesus. Ya, mulai dari awal sampai dia nangkih ku surga, taat, ngelakuken kai si isuruh Dibata. E maka tokoh si peteluken enda Tuhan Yesus sendiri, ia sekalak persuruhen Dibata si dem alu Kesah Si Badia. Yesus ipilih Dibata jadi persuruhenNa, Ia me si ngena ate Dibata nina ndai i bas ogenta. Ibereken Dibata KesahNa guna meritaken kebujuren man kerina bangsa. Si peteluken, Yesus enda Ia erkeleng ate man kerina jelma. IpepelemNa kerina kalak si penakiten. Tapi la Ia ndarami popularitas. Yesus tidak mengejar supaya banyak yang suka sama Dia, supaya banyak yang memuja-muja Dia. Tapi Yesus ngatakenca, "Ula kataken man ise pe ise Aku." Sebab ieteh Yesus i bas tupung si e kalak Parisi segat atena Yesus, ndarami kesalahan-kesalahan Yesus gelah banci Ia iukum ras ibunuh. E maka Yesus ngatakenca, "Ula kataken man ise pe." Aminna pe memang mbar berita erkiteken kiniulin ras kekelengen Yesus e, pepalem kerina kalak sakit, pegeluh kalak si enggo mate, ya. Pepalem mata si buta ras si debanna kerina. Jadi, Yesus sendiri seorang yang persuruhen Tuhan si la mencari popularitas, dia tidak membanggakan dirinya. Nce i jenda ndai nina, buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenna, lampu si milep-ilep la inempetina. Artina enda gambaren manusia si lemah, ya. Manusia si lemah. Kam ras aku lemah, ya. Banyak persoalan kita, banyak kekurangan yang kita alami. Tapi i bas kataken ndai jenda, aminna pe enggo mbeltuk la ipenggelkenna. Artinya Yesus merawat, ya, memelihara orang-orang dalam kelemahan. Lampu si milep-ilep la inempetina. Ya, mungkin kinitekenta pe kadang milep-ilep erkiteken buena perbebenta. Ya, latih siakap rukur. Tapi adi Yesus je, tentu irawat Tuhan kita. Ipasu-pasu Dibata kita. Janah i bas Ia me kerina bangsa-bangsa erpengarapen. I bas gelar Yesus Kristus me kerina kam ras aku erpengarapen. E maka perpulungen kekelengen Tuhan, i bas telu tokoh enda me idilo Tuhan jadi persuruhenNa, tema man banta. Kam ras aku genduari pe idilo Tuhan jadi persuruhenNa, guna jadi teman sekerja Allah. Kita me aron Dibata guna ndalanken kai si nisuraken Tuhan i bas doni enda. E maka selaku persuruhen Dibata tentu melala tantangen, ya, melala hambaten, persoalan si harus nihadapi kita. Tapi i bas si usih Yesus, taat Ia ngelakuken kai si ngena ate Tuhan. Berat pe idalankenNa. La Ia mbiar, sebab tehNa Dibata engkelengi Ia. Dibata mereken gegeh man Yesus, bage pe Dibata mereken gegeh man banta. E maka perpulungen kekelengen Tuhan, selaku kita si idilo Dibata ras jadi persuruhen Dibata, semangat kita. Tetap kita erkiniteken man Tuhan, patuh ras setia man baNa. Ula kita erleja-leja erbahan si mehuli. "Dahilah Tuhan," nina Amos, "maka kam nggeluh. Lakokenlah si mehuli, ola si jahat, gelah kita banci nggeluh ras ipasu-pasu Dibata." Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa i bas wari enda, maka Dibata ndilo telu persuruhen Tuhan. Enggo idah kami, Bapa, arah Juna, bage pe Nabi Amos, bage pe Tuhan kami Yesus Kristus, enggo jadi persuruhen Dibata ku doni enda, guna ncidahken kiniulin ras kekelengen Dibata, bage pe ncidahken orat nggeluh si mehuli, si ngena ate Tuhan ilakoken i bas doni enda. Pasu-pasundu kami kerina, Bapa, gelah kami pe ngasup jadi persuruhen Dibata, jadi aron Dibata, guna ncidahken kiniulin, ncidahken perbahan si mehuli i bas kegeluhen kami secara pribadi, bas keluarga, bas gereja, masyarakat, ras i ja pe kami ringan, Tuhan. Cidahken kami kiniulin kami erkiteken kami rembak ras Tuhan, erkiteken keleng ate Tuhan lit i bas kami. Bujur Bapa, pengasupndu kami kerina, i bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, genduari mari ras kita ngakuken pengakun kinitekenta raduken kerina kalak tek i bas kerina ingan ras paksa, ras-ras kita ngakukenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Pertelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken kalak si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si reh lalap. Amin. Genduari si bereken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen, tersurat i bas Masmur 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku, tentu Kukelini." Tupung sisehken persembahenta ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 445 ayat 1 ras 4, si pepulung me persembahenta. Mari ras kita ertoto guna pertoton syafaat ras persembahenta, ertoto kita. Bujur isehken kami man bandu Tuhan, Kam masu-masu kegeluhen kami, tetap kami itemani Bapa, tetap kami iarak-arakndu Tuhan i bas kami ndalani wari-wari kami. Seh ka kami ku bas tanggal 14 enda wari Minggu, guna kami pebadiaken gelarndu. Tuhan, sebagian persembahen enggo ipepulung kami. Pengataken bujur kami man bandu, iendesken kami man bandu Tuhan. Kam si masu-masusa Bapa, gelah arah persembahen enda erguna bagi pelayanan gereja, erguna bagi kebutuhan operasional gereja GBKP, bage pe erguna man kerina jelma si butuh pertolongan, si butuh bantuan i bas kami nari arah persembahen-persembahen kami. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna bangsa ras negara kami. Mari Tuhan, genduari enda si kena virus COVID semakin melala Bapa. Pasu-pasundu kami Bapa, gelah banci kami terus berhikmat. Nggit kami ngelakuken protokol kesehatan Bapa, guna la terjeng kesehatan kami, tapi pe kesehatan kalak si deban. Pasu-pasundu kerina perpulungenndu Tuhan, gelah perpulungenndu ngasup ndalanken kai si isuruh pemerintah, Bapa. Janah bekerja sama kami ras pemerintah guna banci menyelesaiken virus Covid enda. Pasu-pasundu pemerintah kami pe, Bapa. Pasu-pasundu vaksin pe, Tuhan. Gelah banci vaksin enda pe guna nambari kalak si enggo terjangkit virus, Bapa, banci ia sehat. Mari Tuhan, man bandu kami mindo penampat. Kam Dibata kami si mbelin erkuasa, banci kerina sakit pinakit i bas doni enda ipepalemndu, Tuhan. Tek kami, Bapa, maka mujijatndu nyata. Genduari pindo kami perkuah atendu, kam si mereken kesehaten, pemulihen man teman-teman kami si enggo kena korban Covid-19 enda, irawat i rumah sakit ras mungkin pe isolasi i rumah. Pasu-pasundu kerina, Bapa, gelah banci sehat kerina umat Tuhan i japa pe ia ringan. Bage pe, Bapa, pasu-pasundu keluargana, Tuhan. Pasu-pasundu kiniteken ras gegehna, gelah ngasup pe keluarga tetap erpengendes man Tuhan, ras tetap ia berpikir positif, banci ia terus erpengarapen maka kesehatan pemulihan keluarganya akan segera dipulihkan. Pasu-pasundu kerina tenaga medis, dokter, perawat, ras kerina i rumah sakit, Bapa, berekenndu kesehatan ras gegeh, gelah ngasup kami bersama-sama, Tuhan, menghadapi virus ini. Bage pe, Bapa, ertoto kami man perpulungenndu GBKP i bas kerina ingan ras paksa. Pasu-pasundu kerina, Bapa, subuk kami Moria, Mamre, Permata, KKR ras lansia. Pasu-pasundu, Bapa, lit ka rencana pembukaan ibadah i bas akhir Juni ntah awal Juli enda. Pasu-pasundu pe, Tuhan, gelah banci kerina iatur bagi si ngena ate Tuhan. Enggo metedeh ate kami, Bapa, jumpa ras perpulungenndu. E maka pasu-pasundu, Bapa, gelah kerina enda erpalasken kuasa Kesah Dibata, maka banci kerina erdalan bagi si ngena ate Tuhan. Tolong kami, Bapa, man bandu saja kami ingan ernalem. Perpulungenndu pe, Bapa, si genduari mungkin lit persoalan ekonomi, pulihken keadaan ekonomi ras pendahinna, Bapa, gelah banci pe ia ngelakuken aktivitas bagi biasana. Pasu-pasundu pe pendahin kerina serayanndu, kerina perpulungenndu, gelah banci pe ia erdahin guna ncukupken keperlunna. Bujur, Bapa, iendesken kami kegeluhen kami ku bas tan Tuhan. Kam si masu-masu kerina perdalanen geluh kami. I japa pe kami ringan, Tuhan, tetap kami erpengendes man bandu i bas kerina dampar kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 102 ayat 1 ras 4, Kekekenlah, o Kam si Tutus. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari ras kita nutup ibadahta alu ertoto bagi niajari Tuhan Yesus kempak murid-muridNa, pertoton Tuhan si belasken ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami maba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, meherga kap kam i adep-adepen Dibata. Jadilah kam saksi kegeluhen si mehuli, alu njagai kegeluhenndu, guna gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mari situtup ibadahta radu ras kita ertoto. Ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo banci erdalen ibadah enda alu mehuli, benana nari seh pendungina. Tuhan, bujur enggo ibegiken kami kataNdu ras pe enggo banci ipuji kami gelarNdu si badia. Bage pe Bapa, Kam dage tetap si masu-masu kataNdu enda, gelahna tetap banci iangkai kami ras pe ngasup kami ndalankenca i bas kegeluhen kami wari lepas wari. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami nandangi kemahenNdu pendeta kami, si enggo nehken kataNdu Tuhan, ia pe Bapa tetap i bas pasu-pasuNdu, bereken kesehaten si prima man ia, bereken gegeh si mbaru man ia, terlebih-lebih Bapa, urapen si mbaru Bapa, gelah ia pe tetap semangat ngelai tengah-tengah pekenNdu, gelah ia pe tetap banci jadi pasu-pasu man kerina jemaat Tuhan, bage pe Bapa, pasu-pasuNdu ia sada jabu, naras kami ras anak-anak kerina tetap ipasu-pasuNdu. Enda toto sembah kami Bapa, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan Penebus kami. Amin.